дьахтар эдьэни иэйэхситэ аҕам дьахтар айыта уордах киҥнэ олоҕону ананна быр киҥ таты кыыс оҕото ананна бырын Диэн дьиэрин куту дьиэрэ түһэн баран үгүлээбитин аҕай кытта үс хос маҥан киилитигэр түүлгэ түһэмэтэх түктэри бэйэкэлэ баайыламаҕыстаах тоҕустаах баччыр оҕолорун саҕа саннын байаатыгар дьэри сабырыйын үспүт кудралаах астаах кулан эмньик уордаах киҥнээх уолугу мөччүйэн тахсан таас иэнинэн талын татын дьахтаабытан бардаҕа ол кэнтин оҕорохсан бар ойунун хойусун муннунун мууска таһыллыы сордон болу кудук сомоҕотунан курбуойун куду кудук дьэ анын дьиэки дьилбир гына түстэҕэ. Аарыма-аарыҕай олорон дьиэлэр кыс хот дьаппаҕата сындыы хөрдөмпөхтөн өҕүллэҥнии түстэҕэ. Айгыраабатаҕы суон баҕаната айгырыы хамнаата туурау тулуруох сулунна үрүт өттө үс түтүмүөһэ көптө аллара алтан тумаллара ньимийдэ. Айбыт аҕата улуса даҕаччыан туран сабырҕахтаах аһа сапта дүһүҥнү сабаттаан саннын байаатыга дьири сабырыйын үспүт өрүллэҕис көмүсөттөрүөх солон кулун курдук кулаха чиргитэн алталаах атахтары илиилэри өрө мөхтөрбүтүн өркөн көнтөһүн өрөрүйэн кэбистэҕэ. Ол иһин даҕаны уорахсаны куоттура оонньуу үөрбүт-көппүт күһүргүү-сүргүү көрөн саха уолум диэн саҥа аллайан сабырыйан туран ойоҕун диэки одуулаан көрбүтэ көрөр харахтаах көрбөтөх көрүөхтэн кэрэ сүргүчүгэй киҥ татыа кыыс уорахсан кырыытынан татынньахтаан сирэй дойдуга сирэйдэ кэллэмдьэ классик кирачытыытар эбит саха дойду сабыйа баай хон көҕүрүммүт бэйэтэ көксө көҥээтэ халахайтата бile хараҕа сырдаата киҥ татыа кыыс оҕотун бабы көмүс ытыһынан бабыйа харбаан ылла. Эдэр дьахтары дьээн суду аҕам дьахтарахта үнэлэҕэлниэсин тэлбаҥ айыһыт, саҥа аллайан саргы салайан сыһыы биэтин курдук хоналдьыйан, уон тыһы кырнаастарым сурутуу бу курдук ондьор көмүс тарбахтаранан, аһын саҕатыттан арыасы одас харыйан тахсыбыт сүлүүдү курдук күлүмнээбит сүүһүн күлүн кэҥилгэн кэбистэ, этэн тыынан эҕэлдьитэн киирдэ. Оруй кыл оруй мечели Чейе до чейели быраны Эдер жактар эжени яхситине Гердетине еттеми Уорада урудай тускулатыны нарынас кылы күөгел носхылы чейело чейеле бараны минини кейелем мин мичигини яллайаны ага мини жактарактарини айытыны ай халына яктаттым киңи таты ки соғонону уну тусколу тоттуму уруяй кылы еттем диэн аҕаддали булаастаан тырнаҕай кытта саха киитэрдэ буларга саргынамы сабыйа баай кудун дьиэриҥ дьиэриһинэн баран үгүлээбин аҕай кытта Үс хос маймаҕан килэди түлгэ тэмэтик төктөр бэйкэлэ баайылы маҕыстаах тоҕустаах бачча оҕолорун саҕа сан байаатыга дьэрэ сабырын түспүт кудуралаах астаах кунэмник уардаах киҥнээх улуу мөччөн тахсан таас иэнэн тас гынын татынньахтаабынан бардаҕа ол кэмтэн орох сомбор ойуну хойустан муннууну мууска таһыллыбыт сордон болу курдук сомоҕотунан курбуйун курдук дьэ анын дьиэкэй дьэлибир гына түстэҕэ аарма аарҕайлараан дьиэри батыччахтаан кэлэн бастын түннүктэнэн баһан батары биэрэн Үстэ түллэн тыыбырбытыгар үрүҥ илгэ олтоҕос олорду үстэ. Ол кэнниттэн субу курдук диэн тойуктаах саманнык курдук диэн саҥалаах буола турбут эбитэ үһү. Чэйело чэйеле бараны тоҕу сүйе тоҕары торолуйан тураны Уларыйба тугарыйбады уруй мичил болону. Түһэрдим төлөкөҕүтүн олотому Сүйе тохары санныбыда саргыланы Уорда киҥне уола гутата күүсте уохтах күөне көҕөчөрө ыатах күндирибине бухатыр болону Киҥи татыа кыыс кытата тоналҕанна ньуурдах туйарыма колону быдан быдан дьылларга быралыйа бырасты диэн 77 киһи 78 көбөдөх лип хара диэнан лиһигириэн тиэн сэбирдэ кудук сэлээ баттаата кытыылыыр кытыт биэк ыһыахты түһэн сарын кудук модун модьоро модьоро тыллан нөрүөннөөх көхсүнэн нөрүс гынан баран кыыс кэрэ кытыт биэ булан тымыыта турбут тырыты тыбыырбыт уйулҕан кутуруктаах лаҕын убатили тыстав тахтар тыытан тардан бу кудук дэбилгэ маамбылы кыдаймынан тахсан көө унаарынан күөннэнэн үрүҥ унаан өктөлөнөн үөһэ дойду көрөгөйдөөх халлааҥҥа өрө көтөн бардаҕа. Олоҥхо үһүгэнин ытык-мааны ыалдьыттара ыраах Орто Халыматтан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Третьякова Мария Юрьевна биир дойдулааҕым Порфирий Назаров мас батыйа бухатыыр олоҥхотуттан. Көй салгын тыалаһалыктаах, турулуур тууттаах, харылыыр хаалыктаах, кыһыннар сайыннар эрбэт курсуйа турар хаар балаҕан дьиэлээх мас батыйа бухатыыр. Үчүгэй аҕай буоллаҕына буор ортолоох, кырыс түмэлдьилээх, уолан бүтэр уулаах, охтон барынар мастаах, аан ийэ дайдыга үөскээбит икки атахтаах, босхо бастаах, бороҥураан саха, аһыыр аһын аһаабатах, туттар малын туттубатах, алысарга олох олорботох, хойго сытар холоонноох доҕору булумматах, тэллэххэ сытар тэҥнээх сэгэр ситтибэтэх, хагдааччы эһэни бөрөнү бултаабатах, бэйэтэрэ суос-соҕотох мас батыйа бухатыыр олорбут эбитэ үһү. Мас батыйа бухатыыр кыһыннар сайыннар ирбэт куссуйа турар хаар балаҕан дьиэтигэр утуйа сыппыта. Бутуйа сыттаҕына таллан таас кулгааҕар ырыа баһа ыыра тардыллан, кутуу көмүс хорҕолдьун кудук кулугураччы кутулла турбут. Итии симиэс курдук иҥсэлээхтик этэ тыына турбут. Дьыбуон миһин киһи үрүлүйэн иһиппит сылыгым сүөһүм үтэ хайаҕа ситийан имыйан хааларыгар тиийдэ бараҥҥын биирэмэт ньуоска харыны сиэн да көҕүрэппэккин онтон сөбүлэспэт буолларгын сири симиэритэн силигэлэнэр Аһыыра дьарайтан Мас батыы букатыыр ман истэ-истэ, кыһыннары сайыннары ирбэт, курсуйа турар хаар балаҕан дьиэтигэр утуйа сыппыта. Төһө кэм, төһө кэттэлээх кэм ааспыта биллибэт, хомнуо хойут кэмниэ кэнэҕэс соһуйан уолуйан уһуктан көрбүтэ, хаар балаҕан дьиэтэ уу долгун үрдүгэр олорор эбит. Ойон тураат, халлаан халырга хачыыскатыгар олоро түһээт анньынан күөртэ, хамнаабат хамсаабат буолбут. «Һоо, доҕоттоор, саатар көй салгын тыалаһалыкпын сиэбинэбин» диэн баран, айаҕын атан баран тус илин диэки сүүрбүтэ, көй салгын тыалаһалыга тыаллырбат буолбут. «Һоо, доҕоттоор, саатар сиир симиэртэн силгэлэнэр, аһыыр адьарайтан араҥаччыланар, суос-соҕотох мас батыйан баар буолуохтаах этэ» диэн эргиллэн көөртө, мас батыйата мэлигир. Бу киһи мантан киэҥ санаа тапчыйан, улахан бэйэтэ аччаан, улуу бэйэтэ таҥнастаан, уоттаах харах омуллан, үс күнүстээх түүн уһун толкуйга киирбит. Дьонтон билиг ыллаабыт кыыс ир суолун ирдии, тор суолун торумнуу барар халыан санаата киирэн кэлбит. Үрүҥ тыыммын өрүһүйэр, хара тыыммын харыһыйар, үтүө сэппиттэн матыам кэриэтин, үрүҥ да тыыным өллүн, диэн өһөхтөөх санааны ылынан, хаарын сэбин кэнниттэн хаһыйан айанныы турда. Аҕа сиилээх саҕалаах аан ийэ дайдыттан арахсан, үс күнүстээх түүн супту сургуйан истэ. Систиин, бүөрдүүн, чиркэччи көһүйэ хорутуулаах айан айаннаан, тоҕус күнүгэр туһааннаах дойдутугар ааттаах сиригэр тиийэн кэллэ. Саха киһитэ ииттэр сүөһүтүн көрбөтөх илииһэй аҥардаах киһи сүүһүнү көрөн үргэн, иирэ талахтарга киирдэ, маардарынан саһан сырытта. Дьонтон им сүтүүтэ, халлаан хараҥарыыта, дьон-сэргэ сүөһү саҥа тэҥэтэ аччаабытын кэннэ саһан тахсан, сааттаах паакаһа паакастаан, аһа таҥаһа аамайдаан, күрүөнү хотону көтүрэн, үрүҥ таҥаһ аһы тоҕон, сатыырынан дьаарбайда көҥүлүнэн көччүйдэ. Онуоха буоллаҕына олохтоох дьоннор тутан ыларга соруннулар. Ааттаах-ааттаах сирдэртэн бухатыыр муҥутуурдарын, киһи кэрэмэстэрин, саха саарыннарын ыҥыртаран ылан, үс күнүстээх түүн сүбэлэһэн сүүгүнэстилэр. Уонна тоҕус бэчээтинэн буорута булуқаһан, онно түһэрэн тутан ыларга соруннулар. Тоҕус бэчээтинэн буорута булуқаһан баран, үрдүнэн чараас үрүттээн баран, уон былас тимир сыысабай быаны туппутунан кэтии маныы сыттылар. Мас батыйа бухатыыр, сатыырынан дьаарбайан, көҥүллэн көччүөн иһэн, тоҕус бэчээтинэн буорга тобулу түһэн хаалла. Ону кытта ынырыктаах айхаһыы халлааҥҥа диэри кыырайда, орто дойду отун маһын баратан баран, бардан батыйабын курдук балтаччы баайдылар, бэт ат кымньыытын курдук бэлтэччи кэлгийдилэр. Мас батыйа бухатыыр саҥа таһааран саҥардахтарынан саҥарбат, таас тииһин быһа туран баран сытар хара ньыгыл киһи буолан биэрдэ. Өс диэн өспөт, тыл диэн эппэт, саҥа диэн саҥарбат, аһаттахтарына аһаабат киһи буолан биэрдэ. Төһө кэм, төһө кэттэлээх бириэмэ ааспыта биллибэт. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуу хойут киһилэрэ Биир эмит күн биир эбит ньуоска арыыны сиир буолан барда. Биир эмит күн биир эмит тылы этэр буолан барда. Айыы киһитэ айыы диэки алтахтыыр, күн киһитэ күн диэки көрөр буолан барда. Биир үтүө күн хомнуо хойут кэмниэ кэнэҕэс томоон өһүн тобулан, хоммут уоһа хоҥнон сыҥаахтаах күлүүһэ көллөн томоон өһүн тобула олордо. Ытыктылыырар күнүм буолла Борто дайдыга иннинэн сирэйдэх икки атахтаах суоҕа буолуо диэн сыыһа саныыр эбиппин. Мин да ки курдук буһурту дайдыга аладьы тэринэн олоруохпун сөп эбит. Көрөн баран чыпчылыйан. иннинэ этэн баран эҕирийиэм иннинэ төлөрүтэ охсон. Ман истээт олохтоох дьоннор ойон тураннар, бардан батыйуобун курдук балтаччы баайбыттарын, бэт ат кымньыытын курдук бэлтэччи кэлгэйбиттэрин сүөр охсон кэбистилэр. Орулуур 30 сыл устата кэлгиэҕэ сыппыт киһи туран, били олохтоох дьахтары ойоҕулан кэбистэ. Ынах сылгыны ииттэн, алаһа дьиэтэринэн, бухатыыр муҥутуура, киһи кэрэмэһэ, саха саарына буолан олордо. Биир үтүө күн ааттаах бэйэлээх уол оҕо төрөөн кэбистэ. Бу оҕо биир хонноҕуна биирдээх, икки хонноҕуна иккилээх, үс хонноҕун үстээх буолан истэ. Биир үтүө күн үөһээлээн да көппүтэ, алларалаан да тимирбитэ, биллибэккэ-көстүбэккэ мэлийэн сүтэн хаалла. Мас батыйа бухатыыр оҕотун ир суолун ирдээн, тор суолун торумнаан, ойбоҥҥо тиийэн сүтэрэн кэбистэ. Бу киһи тэгири таһынаан көрдөҕүнэ, сэбэ-сэбиргэлэ суох баран сатаныа суох. Ону кытта уордаах хаана уолугар оонньоото. Алаһа дьиэтигэр төннөн тиийэн, хаар маҥан эттээх хатын дьахтарыгар томоон өһүн тобул олордо. Хойго сытар холоннох доҕоруом Энан маҥнай Мин олохпор тиийэриҥ саҕана мас батыйабын уоран ылбыттах этиҥ онтубун дьиһэрэ аҕалбахты Оҕус, оҕом ири солуон иридэн көрүөм, торо солуон торумнан көрүөм. Мас батыйа бухатыыр эргиллэн көртө, мас батыйата субу турар эбит. Батыйатын сулбойутан таһаараат, ойбонугар төннөн тиийэн, хааннаах уолуктаах куоҕас буолан ойбонун иһигэр чоп гынан хаалла. Сордоҥ көрүстэҕинэ сордоҥ буолан, сыаҥаан көрүстэҕинэ сыаҥаан буолан, оҕотун суолун батан баран истэ. Бу баран истэҕинэ, иннинэн-кэннинэн сэлгиэхтээх тимир луобалык уун утары көстө түстэ. Кэнниттэн сиэри гыммытыгар иннинэн буолан биэрдэ, инниттэн сиэри гыммытыгар кэннинэн буолан биэрдэ. Үс күнүстээх түүн икки кэйиик оҕус курдук күөнтэһэн турбуттара. Онтон кэлбит тимир луобалык саҥа саҥаран ырыа ыллаан барда. Буя, буя, кукуюм, какыйым, Сыысчаана мас батыйа бухатыр эн киһи төлөкөлөн төрөппөт оҕоҕун кудумал курутахпар куоһаммытым ибилиниҥ мэлэн бараммын тиибиирэн кэбиспитим онтон эн дьахтарыгар үс ыйдаах оҕо үөскэбиэт ону эмиэ сиэм диэн иһэхтиибин барар суолбун хайыма Кетер суолубун кетеме, бүтүн эрэдэххине халбарыйа оҕус. Мас батыйа бухатыыр ман истээт, уордааххаана уолугар оонньоото. Мас батыйатын сулбойутан таһаараат, тимир луобалыгы үс үөрэх ыскына быһа таһыйан түһэрдэ. Уонна эргиллэн да көрбөккө бара турда. Төһө кэм, төһө кэттэлээх кэм ааспыта биллибэт, биир сиргэ тиийэн көртө, биир оҕо куруҥ уоҕа кубалыра куура сытар эбит. Маны көрөн уу хараҕын уута уһулуччу сүүрдэ. Бу сиргэ таабыта ынчык буолан тунуйда. Хаҥас хараҕын уута Халыма өрүһэ буолан сүүрүгүрдэ, уҥа хараҕын уута Өймөкөөн өрүһэ буолан сүүрүгүрдэ. Онтон биирдэ өйдөөн-дьүүллээн истибитэ, сатыы сабаҕа халлааныттан, ибир былыт быыһыттан кырааскалаах кынаттаах кыталык кыргыттар супту сургуйан түһэн иһэллэр эбиттэр. Уот чочу олохтоох уоруку-суорук удаҕан кыргыттара үс күнүстээх түүн тойук туойан, сэттэ күнүстээх түүн ырыа ыллаан өрө чоргуйа турбуттара. Ойгол, ойгол, ойгол буоллун, Көй салгын тыалаалыктаах, турулуур тууттаах, харылыыр хаалыктаах, кыһыннары сайыннары ирбэт, курусуйа турары, хаар балаҕан дьиэлээх, мас батыйа бухатыыр, дорообо, дорообо, дорообо буоллун, мас батыйа бухатыыр, төрүүр оҕону төлөкөлөөн төрөппүтэ, Иинэҕэс киһини кэскиллээн тэниппитэ, орто дойду оһолугар охтубут. Күн киһитин күн диэки көтөҕүҥ, айыы киһитин айыы диэки алтахтатын, куруҥуоҕуҥ сатыы саба халлааҥҥа үөһэ таһаарыҥ. Күнү ыйы көрсө төрүөбүт, күн эрили бухатыыры, таныардаах таҥыллан түһэр сатыы сабаҕа халлааныттан төлө тутан түһэриэхпит. Ону мүччү туппакка тутан ыллаххына киһи оҥостуҥ. Саас үйэ тухары самныбат сарыгыланыҥ, орото дайдыланыҥ, өлбөт үйэлэниҥ. Ойҕол, ойҕол, ойҕол буоллун. Мас батыы бухатыыр иһиттэҕинэ симэх дүҥүр тыаһа үс күнүстээх түүн тыаһыы турбута. Ону кытта удаҕан ырыата тойуга үс күнүстээх түүн өрө чургуйа турбута, аҕыс күнүстээх түүн арылыас кускунатын курдук өрө кыскыйа турбута. Ахсыс күнүгэр үөһэттэн туох түһэрин күүтэ турдаҕына, Элбэх саҕа хара көһүннэ, улам чугаһаатаҕын аайы киһилии маарыннанна, манаҕата мүччү туппакка тутан ылла. Сүтүгэ көстөн, өлүгэ тиллэн, үөрэн-көтөн уоллаах аҕа илии-илиилэриттэн сиэттиһэн аан дайдыларын диэки бара турдулар. Бу баран истэхтэринэ уол аҕатыгар этэр: «Аҕаа, мин урут манан баран истэхпинэ туох эрэ ыллыыр дуу, ытыыр дуу саҥата иһиллэр этэ, ону баран көрбөппүт ээ» диэтэ. Аҕата: «Ээ, тоойуом, сир-дойду кириэситэ ханна барыай, ол эмиэ туохпутуй, дайдыбыт диэки төннөн иһиэххэ» диэбитин оҕото буолуммата. Аҕата хайыаҕай уолун кэнниттэн бара турда. Бу баран истэхтэринэ, хаҥас өттүлэриттэн хахай кыыл тыҥыраҕын хардары-таары туппут курдук хара баахына таастар хабырыйдылар. Уҥа өттүлэриттэн өксөкү кыыл тыҥыраҕын үөрбү-дьүөрбү туппут курдук өрө таастар үөрүйдүлэр. Уолан киһи харытын таҥнары-таары туппут курдук арааттараат үрэхтэр адаарыстылар. Манна дьаптал сойуо олбох тутуллубут аай кудук мас үүнэн үөскээн тахсыбытыгар көхсү-көхсүлэрин биэрэн олордулар. Болордохторуна кыр-мыр саҥа иһилиннэ. Өйдөөн-дьүллээн истибиттэрэ айыы кыыһа ыллыыр туойар, ытыыр соҥуур, иэйэр туойар эбит. Ыйбын Эйиги дьон кэллигит буолан баһаран бу миигин тутан хайан сытыарар кыыл сүрүдиэн дьүһүннээх бэритиэн мэтириэттээх тоҕус бастаах өксөкү кыыл тутан сытыарар эбэт Миигин ытатан, соҥотон, аттах-аттах сирдэртэн айыы бухатырдарын ыҥыртаран ылан. Хас эмэ дууһа кэлэн өлүмэҥ. Мас батыы букатыыр ман истэн баран бу диэн бу курдук хардарда. Мин саҕалар өллүлэр, сүттүлэр иһинем. Биир симит ханна сытыйбатаҕай, биир уол ханна төрөн өлбөтөҕөй. Оннук бэйэлээх көллөн күүстээҕим көстө сырыттаҕына тустан бырахтаран көрөм көрөн дьулайан төннүөм суоҕум өлөрөн эбэтэр өлөрөтөрөн арахсыам. Диэт били кыыс хаайтаран олорор тиит маһын бас батыйатынан быһа таһыйан түһэрдэ. Уонна тоҕус бэчээтинэн буорута булуқаһаан, уоллаах кыыһын онно көмөн кистээн кэбистэ. Уонна били тиитин төрдүгэр тиийэн олордоҕуна, үөһэ халлааҥҥа кынат тыаһа кыскыйа иһилиннэ даҕаны, тоҕус төбөлөөх өксөкү кыыл ырыата тойуга субу иҥэрсийэн кэллэ. Һыттытай оҕолоор, туох ааттаах айдаана буоллаҕай? Мас батыйа бухатыыр хайаабытым иннигэр олохторбун айманыттыҥ, дьиэлэрбин эймэниттиҥ, таарыттаран баран сүгүн буолбат киһи буоллум. Мин да ойоҕоспунан оонньуур олоонноох уол оҕобун, кырбаһыыга кырыыбынан киирэр кылааннаах уол оҕобун Дии-дии тоҕус төбөтүнэн тоҕус араас омук тойугун туойан, тоҕус атахтарын сойуотун ырахтарын сарбатан баран кэлэн түстэ. Өрө-төр охсуспуттара биллибэт, биир сиргэ мас батыйа бухатыыр, умса таһыйан түһэрэн, өһөхтөөх хаанын өлүү суордарыгар хабыалатта. Дьонтон аҕыс баһын ахсыаннарын быһа таһыйан түһэрдэ. Ону кытта Тимир Өксөкү кыыл сирэйинэн күрдьэ түстэ даҕаны маннык диэн ырыалаах-тойуктаах буола сыттаҕа. Һаттатай оҕолоор, айыыларын да киһитэ алыс бэртээх буолар эбээт. Миигин өлөрөҥҥүн абааһы аймаҕын быһыаҥ суоҕа. Үс сиринэн бүгүйэхтээх тимир тууччахтайаҕым. Тимир дапсыыр таҥастаах тимир хаскыырдаан ийэм, истэр кулгаахтарын сэгэлдьитиэм, дьанырыктаах хайыар ыалдьыттар кэлиэхтэрэ буоллаҕа Дии-дии итии симиэс буолан ирэ тохто турда. Мас батыйы бухатыыр тоҕус бэчээтин буорута булу хаһан көрдө даҕаны ситтэрбэккэ түһэ турда. Уоллаах кыыһын хостоон таһааран аан дойдуларын диэки алҕаан атааран кэбистэ уонна бэйэтэ тиит төрдүгэр тиийэн олордоҕуна байҕал уута өрүллэн таҕыста даҕаны тимир тууччахтай оҕонньор хубу тахсан кэллэ уонна мас батыйа бухатыыры кытта охсуһан куугунастылар. Кокойум, какайым, сыысчана, мас батыйа бухатыр, хайабатын иннигэр, мин киһи оҕобун, олохторун айматын, дьиэлэриҥ эймэниттин, Олохторо да короспонньук, сиискиин кэрдиэм, оройгор олоруом. Диэт, дьапта сойуутун ырахтан сарбаппытынан мас батыйаҕа кэлэн түстэ. Мас батыйа бухатыыр өрөлдүлүкүө түһэн баран, мас батыйатынан төбөт норойунан хайа саайда. Онто буоллар бар-бар оргуйан баран сир иһигэр тимирэн хаалла. Мас батыйа бухатыыр өстөөхтөрбүн өрөгөйдөөтүм, саалаахтарбын самнардым диэн уоскуйан олордоҕуна, байҕал уута өрүллэн таҕыста даҕаны төбөт норойунан хайа барда. Ону кырта, абааһы кыыһа Сүүһүн хабар туруттан үүммүт суос-соҕотох күдээркэй харахтаах, түүһүн тылын ортотуттан үүммүт суос-соҕотох эрилкэй илиилээх, иэрчэҕин ортотуттан үүммүт суос-соҕотох эрилкэй атахтаах, абааһы кыыһа, күлүгүр иэрчэх, чаалбаан чэчэгэй сыа тилэхэлдьин ырчас-морчос гынан таҕыста. Мас батыйа бухатыыр куттанан ах-мух барбыта, көрө дьулайа турбута. Мас батыйатынан иккитэ үстэ түһүөлээн көрдө даҕаны, абааһы кыыһа кыһанан да көрбөккө ырыатын ыллыы турда. Эчийэ, туҕаһараһа, хайаһабытым, инниһигэһэр, хайаһадайды, чыҥырыкаана, тэбэһэр оҕолор. Мас батыйа бухатыыр абааһы кыыһын кыайан хотон хомурда уонна хэниэтэстэн сатыы сабаҕа халлааныттан уорук-суорук удаҕан кыыһыттан көмө көрдөөтө. Ону кытта уорук-суорук удаҕан кыыһа кыталык буолан кэлэн мас батыйаны бастыҥ кынатын түүтүн биэрэн, онон уртаан, кирин дьайын ыраастаан, аньыытын-харатын ыраастаан үтүөрдэн кэбистэ. Мас батыйа бухатыыр, аҕа сиилээх саҕалаах аан дойдутугар айаннаан иэрими дьиэтигэр тиийэн кэллэ. Уонна бу буор ортолоох, кырыс түмэлдьилээх, уолан бүтэр уулаах, охтон барынар мастаах, аан ийэ дайдыга үөрэн-көтөн үлүһүйэн олордулар. Биир саха кинилэртэн биллээн, икки саха кинилэртэн иһиллээн, үс саха кинилэртэн үөскээн, түөрт саха кинилэртэн төрүөн, биэс саха кинилэртэн биллэн, ааттанан суолланан, саха киһи төрдүн төрүттээн, ууһун уустаан, эбир-эбириэн ыһыах ыһан, уйгун убуйаҥын оҥостоон, орто дойду отун маһын тыаһатын аны күҥҥэ диэри ааттанан суолланан олордулар. Мирабелла Ядреева, Дьокуускай куорат, Дьорҕостой Бэргэн, Николай Шамаев. Былыргы дьылым быралыйар быдан мындаатыгар эрэйгэтээҕи дьылым этэһиилээх илин эҥээригэр урукку дьылым охсуһуулаах уран уорҕатыгар биир саха биллэ илигинэ үс саха үөскүөн иннинэ сэттэ иилээх саҕалаах сибэтиэй сирим сириэдийэр киинигэр аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгырастаах силиктээх аан ийэ дойдум айыллыбыт Аан ийэ дойдум айыллыбыт туонатыгар тоҕус иилээх саҕалаах туруу баран дойдум томтойор туонатыгар устата биллибэт улаҕата көстүбэт сэлиик атым сэттэ күннүк устата сиэлэн баран сиксигэр тиийбэтэх ахсым атым аҕыс хонукка айаннаан баран анарааҥҥытын булбатах дохсун атым тоҕус хонукка тура сүүрэн баран тулатыгар чугаһаабатах ый хонор ытык хайатын анараа өттүгэр күн күөлэһийэр көмүс хонуутун көҥүл мындаатыгар туруйа түһэн хаалар тумулун туораатахха кыталык түһэн хаалар кырдалын кытыытыгар хомурах хоммотох хочотун иһигэр сылбах сыстыбатах сыһыыта барахсаҥҥа сыыйа хааман киирэн кыараҕас соҕус кылатарым кыламаным быыһынан кырыйа көрөн турдум. Ибири самыыр ыһыахтаах итии куйаас тыыннаах илин диэки өттүбүн эргиччи көрбүтүм, торум курдук бытыктаах, тойон курдук дьүһүннээх, толуу бөдөҥ дьоннорум тоҕуоруһан тураннар тугу эрэ толкуйдууллар дуу диэбитим, толомон дьикти тииттэрим толоон сыһыы тулатыгар толору үүммүт эбиттэр. Сойбот элбэх уулардаах, сордоҥ курдук былыттаах, соҕуруулуур өттүбүн суһумнатан көрбүтүм, Хаарыс солко таҥастаах, хаймыылардаах этэрбэстээх хаарыан кэрэ дьахталлар ханнара бараары ханталдьыһан эрэллэр диэбитим, хампа солко сэбирдэхтээх хатыҥныыра мастарбыт ханыылаһан үүммүттэр. Ааһан биэрбэт ардахтаах арҕаалыыра өттүбүнэн аарбалаан көрбүтүм, буулаҕа моойдоох, будьуру баттахтаах, буор сирэйдээх, бурҕалдьы сотолоох буойун киһи буугунуу сытарын курдук булгунньахтардаах эбит. Ол анараа таһаатыгар чалбах курдук харахтаах. харахтаах, чаанньык курдук истээх, чаачар курдук атахтаах, чаҕаарыйбыт дьоннорбут чабылан тураллар дуу диэн чарапчыланан көрбүтүм, чаҕылах бөдөҥ мастарбыт чараадыһан тахсыбыттар. Эмискэ туран эргиллэ биэрэн хото өттүбүн холбуу көрбүтүм. Кыланар улуйар бөрөлөрдөөх, кытара тохтор көмүстээх, кылбайа устар уулардаах, кытыастар кыымнаах уоттардаах, кыыдааннардаах кыһыннаах, кырыа элбэх хаардардаах, кыдьымах хотун муора кылбайан көһүннэ. Онуоха мин киһи турар сирбин туора хаампакка тобулу одуулаабытым. Торҕо бөтөрөҥ ат тобугунан охсуллар тоҕус салаалаах тоҕуруо күөх отум толору үүнэн толоон сыһыыны толорбут эбит. Сиэлэн иһэр ат сиһигэр тиийэр сэттэ салаалаах сиибиктэ күөх отум ситэри үүнэн сир сибиири симээбит эбит. Ааһан иһэр ат арҕаһыгар анньыллар аҕыс салаалаах ача күөх отум аһара үүнэн алаас сыһыыны абыраабыт эбит. Үтүө сылгы өрөҕөтүн таарыйар үс салаалаах үкэр күөх отум үмүрүйэн үүнэн үрэх сирдэри үөскэппит эбит. Маннык бэйэлээх үтүө-мааны дойду эргичийэр киинигэр, үөмэр-үчүөмэр үөһүгэр туох эмэ тутуу баарын туоһулаһан билээри турар сирбин тобулу одуулаабытым. Уу харахтаах, уон тарбахтаах, уран ньуурдаах, урааҥхай саха киһитэ ууран оҥорон туппут дьикти дьүһүннээх дьиэтэ барахсан дьэндэйэн турар эбит. Онуоха мин суһал супту хааман тиийэн, өстүөкүлэ таас курдук өтө көрбүтүм, курустаал таас курдук курдаттыы харахтаппытым. Кэтэҕириин диэки олорор киһи кэҕэ саҕа буолан көстөр, уҥа диэки олорор киһи улар саҕа буолан көстөр, хаҥас диэки олорор киһи хаххан курдук харааран көстөр, сүүнэ сүдү уораҕайа эбит. Аны туран аарыма дьиэ айыллыбыт олохтоохторо кимнээх эбиттэрий диэн кэриччи көрбүтүм. Төрөөбүт туруу дойдуга түөнэ моҕолоҕонньор төлкөлөөн хотун ийэ төлкөлөөн хотун ийэ буолуҥ диэн төлкөлөөн хотун ийэ илэ бэйэлэринэн олороллор эбит. Бу оҕонньордоох эмээхсин уһун олбохторугар оҕо төрөппөтөх улахан хомолтолоох эбиттэр. Онтон туран олоҥхотун олоҥхо, омунун омун, төлкөлөөн хотун ийэ буолара дьылҕата илэ биллэн барбыт, оҕо төрөтөр дьоло уһугулаан кэлбит, айан талыыта киирэн айакалатан барда. Онтон туран уһуу барбакка, уол оҕо ойон тахсан аһылыктаҕалыҥ дии-дии, ыстыырда ылан кулуҥ дии-дии ытыы-ытыы ыккайбытыгар ыкса турар дьон ыксамар соҕустара ыстааннарыгар ыыта сыспыттар. Урааҥхай сахалартан улуу бухатыыр үөскээтэҕэ диэн уруу дьонноро уостарынан ботугураһан уокка ас кээспиттэр уонна туран уураах ыйаах курдук уолларын ааттаабыттар. Дьоро хоҥор аттаах, дьоһун дьикти айылҕалаах, дьоллоох-соргулаах Дьорҕостой Бэргэн диэн буолбут. Уолуга ыччат биир хоноот биирдэнээт, икки хоноот иккилэнээт үөскүлэҥник үүммүт омуннаах тукулааппыт. Бу бухатыыр киһи көрөр дьүһүнэ көстөр мөссүөнэ хайдаҕа битий диэн өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, бысталаабыт тиит курдук быччыҥнаах, суллаабыт тиит курдук сотолоох, хастаабыт тиит курдук харылаах, күүстээх көрүҥнээх, быһый быһыылаах, үс былас үөкээр өттүктээх, биэс былар биэкээр бииллээх, алта былас дарайар сарыннаах, Кытайтан киирбит кыһыл, кыһыл саһылы кыттыһыннара уурбут курдук кыһыл тэтэркэй имнээх, Хамчааккаттан киирбит хара саарбаны ханыылыы туппут курдук хассыылаах хаастаах, күүстээх көрүҥнээх, быһый быһыылаах, хардары соҕус хабааннаах, хахай хаана хааннаах, өтөрү соҕус оҥоһуулаах, өксөкө өһөхтөөх, бухатыыр киһи буоһумнааҕа киһи киэнэ кииллээҕэ эбит. Мантан кэлин өттүгэр иилэ хабан ылан эбэн эргитэн эттэххэ, аттынааҕы алааска артыаллаһан айыллыбыт атас доҕор ыалларын аналлаах кыыстара алыс кэрэтин туһунан аартык-аартык аайы айах уос тылынан албан аата аатырбыт. Ону истэн биһи киһибит дьоһун дьикти айылҕалаах, дьоллоох-соргулаах Дьорҕостой Бэргэн Дьоруо хоҥор атынан айаннатан астаран, сиэллэрэн сикситэн, сырдык ыраас суолунан били ыалга тиийэн билсэр санааламмыт. Ол тиийэн олоотоон көрбүтэ. Бу харахтаах көрбөтөх, хаптаҕай кулгаахтаах истибэтэх, таҥас бүтэй этэ көстөр, эт бүтэй уҥуоҕа кылбайар, уҥуох бүтэй силиитэ дьалкыйар, силээхтэлээн үөскээбит көнө дьылыгар уҥуохтаах, көссүө мааны майгылаах, көстөр үтүө дьүһүннээх, Быһылааны билбэтэх, бырталаахха чугаһаабатах, былыттаах халлааҥҥа быкпатах, күннээх халлааҥҥа көстүбэтэх күөрэгэйчээн куо кыыс күөгэйэн тахсан кэлбит. Ону көрөөт биһи киһибит хахай хаана хааннаах Өксөкөһөҕөхтөөх уолакаан киһи саҥалыын матан сүһүөҕэ мөхсөн күүһэ өһүллэн уордаах бэйэтэ хараастан икки тылы эппэккэ бэрпин диэн биллэрбэккэ бухатыыр киһи буут быстарынан атын үөһэ олоро түспүт да аартыгын диэки айанната турбута үһү. Ол күнтэн ылата оҕолоотор оҕобут дьоруо хоҥороттоох дьоһун дьикти айылҕалаах дьоллоох соргулаах дьорҕостой бэргэн таарымталаах таптал таһаатыгар таарыттаран олорор олоҕо олох буолбакка утуйар уута уйгурар идэлэммит аһыыр аһа амтана сүппүт. Оннук олурудаах кэмҥэ оҥорон тутан эттэххэ, эттээх атым кутуругун эрийэ быһан ылан эргитэ туппут курдук эргэнэ хара тыаларбар эриэхэлээн сии олорор эрдэҕэстэй уларым эбир түөһүн түүтүн курдук ииримтийэн көстөр арҕаа халлаан истиэнэтин алын кырыытыттан тыстаах атахтаах тыһы тайах кыыл тириитин тиирэ тарпыт курдук бастаах атахтаах най хара былыт күтнүк усталанан көс туораланан күнү ыйы күлүктээн күдэн өрүкүйэн көтөн куһуйан таҕыста Силээхтэ киһи силэ сиргэ тиийбэт силлиэтэ түстэ, бургунас ынах муоһа булгу барар бурҕата буолла, атыыр оҕус айаатыыра иһиллибэт айдаана саҕаланна, сүүлэр этиҥ сүргүйдэ, саамар дьаҕылхан дапсыйда, өлүү бөҕө үөскээтэ. Онтон туран өрөтөр буолбата. Сыыһаны эттим, сымыйаны саҥардым диэх хайылаах, үрүҥ халлаан үрдүгэр сардаҥалаах сарыал күн саһарҕата сандаарда, дьон-сэргэ санаалара көнөн, сүргэлэрэ көтөҕүллэн, малааһынныыр быһыыннан ортолуу оҥостон эрдэхтэринэ, хотон кэннигэр хоротойуга айманна, 70-наах симэхсин эмээхсин сүүрэн иһэн этэрбэһин быатыттан иҥнэн умса баран түстэ уонна ол сытан ытаабытын кубулуппакка ыйдыы-хайдыы сытта. Ый-бын, ай-бын, Аллара дойду адырҕата сүллэр сүлүгэ дьалкырдаах сырылах Дьаардаах сыттаах дьаллаҥ сахара бухатыр күннээх халлааҥҥа көстүбэтэх күөрэгэйчээн куону күн сириттэн күүдэн гынан көтүттэ Үрдэ биллибэт үлүгэр үөскээтэ Анна көстүбэт алдьархай аҥнааты Күн дьоно көмүскэстэ булунуҥ айыы дьоно абыралы аҕалы диэн Итини истэн туран биһи киһибит дьоһун дьикти айылҕалаах, дьоллоох-соргулаах дьорҕостой бэргэн, уордаах санаата уолугунан оргуйда кыыһырар санаата кыйхаллаантан кыырайан кэллэ, уоругар уһуутаан ылла уонна дьоруо хоҥор атын ыҥыран тойук туойа турдаҕа. Оһороҕоттон төһүннэх айахан аймаҕын араҥаччылар соруктаах аҕыс хаттыгастаах айан суолун арҕаспытынан арайар аламаҕай көммөт аралыйа таҕыста. Көксөттөн. Өһүннэх көмүс көстөх сонолох көнөр күн аймаҕын көмүс көр харыһыйар соруктаах тоҕус хаттыгастаах тоҥ суолу тоһуттубут көмөтүнэн тобулу солууртоҕустох көммүт тобулу ойон таҕысты. Ол буоллаҕына миннэр миҥэм көлөнөр көлөм ыраах да буолларгын чугас буолсуох да буолларгын бар буола оҕус Хоро Диирин кытта үтүө салга сылгы тойон сэргэ таһыгар хорус гына түспүтүгэр бухатыыр киһи үтүө көлө үрдүк мындаатыгар халдьаайыттан көппүт хара улар курдук хап гына олоро түстэ. Оҕолорун атаарар быһыыннан уораҕайдарын иһиттэн оҕонньордоох эмээхсин оронон таҕыстылар. Оҕонньор киһи сөҥ куолаһынан аттанан айанныыр киһи аартыгын суолун хубу курдук диэн алҕыы туойда. Көһөрдө хорохпут дүккөтө көтөрөдөр түспүт мүлөтө оҕолотор оҕобут Дьоро хоҥор аттаах дьоһун дьөктө ойулҕалаах дьорҕостой бэргэн солоққун самнаран өстөккүн өһөрөн Кыайыннан кынаттанан хотуннан хотойдонон чэгиэн этиҥ сэймэктэммэккэ нарын тириҥ барбакка Тапталлаххын таба тутан, аналлаххын аҕаларыҥ туһугар аҕалах ийэҥ алҕатахпыт буолуохтун диэтэ. Ити кэнниттэн чаҕылҕан чаҕылыйарын этиҥ этэриҥ курдук кымньыы тыаһа өрө куһурбутугар охтон бараммат мастаах ойон тахсар күннээх үктээтэххэ өҕүлдьүйбэт өрүтэттиттэн баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаатыттан ат көлөтө түөрт түөрэм туйаҕынан тэптирэнэн тэбинэн баран өндөл маҥан халлааҥҥа өрө көтөн таҕыста. Айан киһитин аҥаар өттүгэр аҕыһуон аҕыс аарыма холорук аргыстаһан барда. Тула өттүгэр 99 сүллэр этиҥ сүһүрдэ. Сайын кыһынын кырыатынан арааран, сайынын самыырынан сабаҕалаан, өр да өтөр да айаннаабыта биллибэккэ хаалла. Арай биирдэ көрбүтэ, үөһэ көстөр өндөл маҥан халлаан тоҥус киһи туут хайыһарын иэҕэллиитин курдук таҥнары кэдэрийэн түһэр сиригэр супту курулаан тиийдэ. Хаҥас диэки халыйа хаамтарбытыгар хааннаах оҕус хабарҕатын хайа быһан ылан хантаччы уурбут курдук хара дьолуо аартык харааран көһүннэ. Биһи киһибит били суолунан ааттыын баҕастыын аллара түһэн айанната турда. Буспатах мунду минин курдук будоо-бидээ дойдуну буомнаан туораабытыгар барбатах балык минин курдук бадыы-бэдиэ дойдуга баар буола түстэ. Кэмэлдьилээх сирбит кэлтэгэй ыйдаах кэбэлкэй күннээх киҥсик муҥсук сыттаах кэдэрги чаадай ууһа кэрэхсээбит дойдута буолан биэрдэ. Ити кэнниттэн чаҕылҕан чаҕылыйарын этиҥ этэрин курдук, саамары чаҕылҕан чаҕылыйда, сүллэр этиҥ сүргүйдэ. Биһи киһибит атыттан түһэн атыллаан эрдэҕинэ, сиик сыстыбатах от үүммэт таас хайатын тарбаҕар батар хайаҕаһын иһиттэн кыыс дьахтар тойуга тыҥкынаан иһилиннэ. Ыйыбын, айайыбын, аллара дойду, аллара тамана сүллэр сүлүгэ түөллэр түөкүнэ Жардах сыттах жаллаңса бухатыр Убуттан, уйгурудан, уоран талан барада. Сырастах сымара таска сыара баттан хайа анныгар хаппахчыга хатан сытыарар. Харас хатарым, хараҕым уута буолла. Көмүскэтэрим, көмүскэм уута буолла. Туохтаах буолан тулунум барай, кимнээх буолан киирсиэм барай. Диэн кыыс оҕо барахсан энэлгэн ырыата эҥээрийэн иһиллибитигэр биһиги киһибит хаана оонньоон хараастан барда, киирэрэ киирэн кир мас курдук кэдэччи таттарда. Саннын байаатыгар диэри түспүт куударалаах баттаҕа кутаа уот салаабытын курдук өрө күүдэпчэлэнэ түстэ. Быччыҥнара быыппастан бардылар, иҥиирин тыаһа иистэнэр массыына курдук тигинии түстэ. Түөһүн этэ түүрүллэ-түүрүллэ түрдьэлээх туос курдук түүрүллэ-түүрүллэ төлүтэ мөхтө, көхсүн иһэ көбүөлэс күргүй баһын иһэ баллыгырас буола-буола хубу курдук диэн тойук туойа турдаҕа. Атамана Дьол көрдөх сырылах дьаллаҥ сахара бухатыр. санаалаах айыхан аймаҕын атаҕастаабыккын эстэ Көхсүттэн төннөх күнөр күн дьонун көрө-күлүү оҥостобоккун көрсөн быһаарса илэ бэйэбинэн тиийэн кэллим. Күннэ халлааҥҥа көстүбэтэх күндү кэрэ бэйэлээх күөрэгэйтэн куолу күскүнэн былдьан күрэтэн аҕалбыккын Күтүөт буолар дьылҕабытын күн бүгүн быһаарсыах диэн этэн бүтэрин кытта эҕирийиэх эмиэ иннигэр киэргэммит киһи быһыытынан кэлиитин мииммит хоруудатын холбоммут сутуруотун соспут сыалыйатын сыспыт абааһы кыыһа арбаҕаһын кэппитинэн үөскээбит арбаҥса чачарай арай баар буола түстэ ыпсыыта суох ырыа ыллаан туолката суох тойук туойан саҥаран иҥэрэн иэхэйдээн барда Иликпин таалыкпын иэдэникпин куоданыкпын иэхэйикпин чуохайыкпын дьоллоох соргулах дьорҕостой бэргэн кэргэнинэн кэпсэтийэн дьахтарынан дьаадайан ойоҕунан эстэн манныгыраах дойдуга маҥанныра субалаҕым батыһахтан кэлбиккин отойун омон ажан ахтыма миннереге минниген бердиттен хоньуларга угарга хотун ойох буоларга холонноҕуҥ буолабын Асыппынан алыспын күөсүппүнэн күндөбүн дьалбынан бастыҥмын сүрэхпинэн сүрдэхпин иликпин таалыкпын иэдэникпин куоданыкпын диэн этэн бүтэрин кытта үс харыс холобурдаах өрөкүйкүдэн баттаҕыттан бухатыыр киһи ньилбиэрдээх ньилбигэр ньыччылан бырахта. Былдьаһыктаах быдаммындаатыгар урукку дьылым охсуһуулаах одун буура уорхатыттан 80 аҕаһынан арда биллибэт уот сардаҥалас сулустаах 99-унан сууммата биллибэт уот турбуна чолбонноох Сэттэ эргиэр араҥас сирдьиттээх, сэттэ сүүрэр үргэл дьүөрэлээх, быган тахсар быданнаах, быдымаҕан ыйдаах, ойон тахсар уоттаах, уоламмаҕан күннээх, күөх унаар урсуннаах, туналыйар мынарыс туманнаах, сайдыйар салгыннаах, эҥсиэлиэр тыаллаах, буккуллубат буурхалаах, дарбыйар этиҥнээх, Сааллар чаҕылханнаах, дьулусханнаах дьулагырмаҕан халлааным алын киҥкиниир киэн абара иҥэччэтигэр инэниэнигиэн үөскээбит, билиҥҥи диэн билгэлэн илгинэ, аныгы диэн айылла илгинэ, аатыран айыллан, үөдүйэн үөскээн, ситэн силигилээн, туругуран тупсан, бысталанан былхайан айыллан испитэ эбитэ үһү. Итии муора иккиннээх, таҥ муора тулалаах, муустаах муора модьоҕолоох, сылаас муора сыҥаһалаах, ааттаах аҕыс арылы муора албан арыыта аатыран айыллыбыта бүтэ үһү. Быста-быста былҕайан, хайда-хайда халыйан, тиҥилэхтээтэр ньиргийбэт, тоҥолохтоотор доргуйбат, баттаатар маталдьыйбат, барха бараан ийэ дойду барааҕыдыйан үөскээбит. Кырааскалаах атахтаах, кыҥкынастай саҥалаах, кыталыктыыр кыылым сэттэ түүннээх түүнү мэлдьи көтөн кырыытынан таһыйан түспэккэ, дабыдалын силиитэ, чаллах уллугун силиитэ уу буолан кирилиэр киинигэр оролуйар оптотугар кыҥкыначчы хаһатаан уҥан охтубут эбитэ үһү. Тураал хай дьүһүннээх, дадагаркаан сотолоох, чаргардаах хаһыылаах туруйалыыр кыылым, тоҕус түүннээх түүнү мэлдьи көтөн тулатын булан таҥнары туруйалаан түспэтэх сиригэр чонойор баһыгар чоргуйар саалыгар чоргуччу хохатаан уҥан охтубут эбитэ үһү. Хойдолума күөх хочолордоох, нидьили күөх дулҕалаах, силии күөх систэрдээх, лиҥкинэ күөх туорахтаах, лиһигирэс күөх бэстэрдээх, хара нуоҕай харыйалаах, уолур уулаах, охтор мастаах орто дугуй дуорсун дойду диэн айыллыбыт эбитэ үһү. Маннык дойду чонойор баһыгар, чогдойор саалыгар, кирилийэр киинигэр, орлуйар ортотугар дугуйдаан үөскээбит 99 төгүл туолан туруу дойдуттан туруйалаан төрөөбүт Дьохсоҕоллой Суорун оҕонньор аҕалаах. 88 дойдуттан аатыран айыллыбыт Сэбэккэллэй Суорун эмээхсин ийэлээх. Тапталаата таҕаалаах убаһаттаах Наҥначаан Куо диэн дьахтар үөскээбит. Маннык дьахтар көстөр дьүһүнэ маннык эбитэ үһү. Чаан улгуй бастаах нуучча киһи чааскытын умсар тутан кэбиспит курдук икки уот эрили харахтаах, дүгдэгириҥнээх, томтоҕор түөстээх, хара дапсылха суһуохтаах, икки хара саһылы хардары тутан кэбиспит курдук көп хара хаастаах, ньуурдаах туйгуна сырайдаах сырдыгы бэйэлээх бэрдэ, күүстээххэ көрүннээх мажуга мөссүөннээх быһыйга быһыылаах кыыс бэрдэбит. Дурдалыы ууруу туруору хоспохтоох, хаххалыы ууруу хатырык отуулаах, сиэлэнэр курдук сиэрдийэ күрүөлээх, туран эрэр курдук тоһоҕо бүтэйдээх, көргөн аргы көтөргөн аллаах быалаах, бэрт баһайа баайа суох, сыһыыга сылдьар ынаҕы сылгыны, халлааҥҥа көтөр кынаттааҕы, Хара тыаҕа сылдьар атахтааҕы барыларын миэннэрэ дии саныыр эбит. Ол курдук үчүгэйиттэн талан тарбаҕынан ылан аһыыр эбит, тарбаҕынан талан ылан аһыыр эбит. Бэйэтэ бэйэтэ көҥүлүнэн күөдэхтээн санаатынан сабардаан олорор киһи эбит. Сарсыарда идэмэрдээх илин халлаан тыҥа төлөөнү сыдьаайданы сырдыыта уһуктар кэм эбит. Ол курдук аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдутун анаарыччы көрүтэлээтэ, тоҕус тууралаах туруу дойдутун тунаарыччы көрүтэлээтэ. Ол көрөн турдаҕына сонуннаах соҕуруу халлаан үрдүк дьуодьатыттан этиҥнээх этиҥ былыттар иэнигийэн таҕыстылар. Ол үрдүттэн кырааскалаах атахтаах, кыҥкынастай саҥалаах, кылбаа маҕан бэйэлээх тыһы-кыталык кыылым таҥнары дайан кэлэн, маннык диэн кэрэ бэлиэ тыллаах кэрэ чуор сэһэннээх буола турбута эбитэ үһү. Кыҥкы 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 Аҕыс илэх хаҕалык киҥкиниргэн киэлимэлэх эбэ хотун кирилийэр кинигэр килийбэт Тапталатын таҕалаах убааттык наҥначан ко тус бэйэҕэр тоҥ көҥҥэр доробото тутере Кимтэн кинне хантан ханнах киикэллин диэтэргит үөрүдүк айыт тойонтон толору дьүллэр доҕуол тойон чыҥы сыйахтык Дьылҕатан тойон уонна уолуйан уктар уутан тыынар күн умсор удаҕан кыа. тимир куйах бар үһү, ону баран ылар үһүгүн. Кыҥкы, кыҥкы, кыҥкы. Итинник этэн баран үс баттыгастаах үрдүк дьүрүс халлаан үрүт өрөһөтүн диэки көтөн дайан бара турда. Итини истэн баран дьахтар киһи иһигэр бэркэ муодархаан баран дьиэтин иһигэр киирэн бара турда. Ити кэнниттэн кулаҕалаах айан аартыгын арыйарга сананна уонна маннык диэн кэрэ бэлиэ тыллаах өрөгөй талаан үгүлүү сытыы чысхаан ыллыы туойа турдаҕа эбитэ үһү. Дьэ Аллокмаым иччитэ аҕыс илээх аҕалаах аннырием дойдум алуотум алтан эккем ала дьиэм быралыйар быдан үйэлэргэ бырастыыларын мин бардым анысханнах халлан аныгар хэтте кытай бахсы устарыгар аналлыктан аспын таҥна албан жахаппын Итини этэн баран эрбэҕин тыаһа этиҥ тыаһа чаҕыл тарбаҕын тыаһа чаҕылхан чаҕылыйан хаалла. Ап хомуһун курулуу тохтубут кутаа уот кыһаҕа сэттэ кытатай бахсы уустара олорор сирдэригэр тиийэн кэллэ. Туох ханнык ааттаах дьонуй диэн кэһээн моҕоон ыйыттахха бастакы уол Баһылыыр Баһылай диэн, иккис кытаҕасчыт Кыаһаанай Уус диэн, үһүс балтаһыт Баккаанай Саайар Садаҕа диэн, төрдүс Игииһит Игиидэй Эрэстиин диэн, бэһис күөсчүт Көккөөнөй Уус диэн, алтыс хатарар Хаххаанай Уус диэн, сэтти сүүттүүр Чалҕаанай Уус диэн, аллараа дойду адьырхайын сабардаабыт, үөһээ дойду үлүгэрин үтүрүйбүт, орто дойду оһолун умуруорбут, Хара дуолан уустара диэн аттынааҕы дойдуларыгар аатырбыттар эбитэ үһү. Маннык дьоҥҥо кэлэн баран бэт бөҕөтө мөлтөөн, сытыы бөҕөтө сынтарыйан, тимир бэйэлээх чэлгиэ уулларын алтан бөҕө аймана тохторун көрүн, бэрэ диэн бэркиһээн, сөрү диэн сөҕөн үс түүннээх түүнү мэлдьи тула хаамаһарытта. Ити былаһан тухары киһи кэллин диэн кэл диэбэтилэр, сүөһү кэллин диэн хай диэбэтилэр, ыт кэллин диэн чэ диэбэтилэр. Бачча бэйэлээх дойдуга уккуйан кэлэн баран, күүстээх санаата күөнүнэн киирдэ, кииримэрдээх санаата кэтэҕинэн киирдэ, аҥаары таҕынан сөһүргэстии олордо, аҥаар илиитин өрүтэ уунна уонна маннык диэн өрөгөй талаан үөгүлүү сытыы чысхаан ыллыы туойа турбута эбитэ үһү. Халлан уола Сордуйа суруксут буоланнар Соруллубат сорудахтарынан мүччүрүйбэт ыйахтарынан эн киһи буолар кэлин урааҥхай буолар удьуорун манна бар диэн ыттылар Холдьуктаах бэйэм хоҥкуйа сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэ айым баһыгар атта Күнүм күлүгэр көрдө турдаҕым болохтон Итинистэн баран Итини истэн баран Бахсыдай Уус Итини истэн баран Бахсыдай Уус Бырастыгын көмөм хадар ула. Итини истэн баран Бахсыдай Уус өттүгэр хап гына охсунан баран хайа да нохоо, бу илэ бэйэтинэн кыталыкчааны кыыс кэлбит эбит дуу диэн баран ийэ сирин эриличчи көрүтэлээтэ, эрдэһиннээх үүт тиэрбэһин курдук эриличчи көрөн баран маннык диэн ырыалаах тойуктаах буола турбут эбит үһү. Хотуй, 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 Бу минние лираллах биир тылбын биирем иккис тылбын ит үс тылбын өйдө бу мин кыһабар аллара бөҕө айманна орто дойду Үөрэҕэстэннэ үө дойду уһаарылынным. Бырастыы гынын. Онтон биир билиниитэ орто дойду олохтооҕо эн кэлэхтэтин Толору дьолун билиэм, үтө бухатыр болох буоллаххын. Биэстэ өлөн тиллэн Онтон быстох айыылаах буолуох буоллаххына уу хорҕолдьун Буолан тохтун, хотой, хотой, хотой. Итини истэн баран дьахтар киһи уруккутунааҕар уонунан орто билиҥҥитинээҕэр биэһинэн орто туйгун үтүө дьахтар буолан тумулуйан таҕыста. Ити кэнниттэн үс Муннуктаах тимир баараҕайан паардарыттан улуу бахатыыр таҥнар таҥаһын аалыллыбытынан алтан кутуллубутунар тимир куйах аҕалан сир симэҕин курдук симээн-симээн симилитэн кэбистилэр. Ити кэннистэн уол, уолан киһи уостаах тииһэ омолдьуйан көстөр уһун урба батаһын кыыс дьахтар хаастаах хараҕа кынталдьыйан көстөр кыырыктаах үҥүүтүн туттартаан кэбистилэр. Дьахтар киһи дьөндөс гына түстэ. Ити кэнниттэн үс баттыгастаах үрдүк дьүрүс халлаан үрүт өрөһөтүттэн күн умсуур удаҕан уолуйан уһуктар, нэлиргир эккириир, дардыр тоҥсуйар, томороон тойук туойар. Ай эрэ айхал алгыс ба кэскил улатыгар оҕолох уолар улах охтор мастах орто дойду дуорсун дойдум Отут бин уун улуу улахан кыыһы умсор сили кудаҕын илэ бэйэтинэн киирдим дом эрэ дом эрэ кыра харга кылыта көстүбэтэх кылбара маҥанаттах кылааннаах өргөстөөх кыыс Ньургустай диэн аатыран көр уран хаю дьорун төрүттэр дом эрэ дом эрэ Итинистэн баран дьахтар киһи харыс үрдүүргэ тутум саныырга дылы гынна, дьалхааннаах айана дьулусхан тыал буолла, түргэн айана туркун холорук буолла. Төрөөбүт төрүт дойдутун түптэлэтэн айыллыбыт ийэ сирин архаа биэрэгэр астара биэрдэ. Арай доҕоор өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ киһиттэн кэдэрги киэптээх киһи сытар эбит. Сыһыы мугунан сытыган сыттаах хонуу мугунан холоҥсолоох эбит. Уонна маннык диэн кэрээнэ суох кэпсээннээх ыпсыыта суох ырыалаах буола турбут эбит үһү. Ылытыгыр оҕолор Арадьаалытын эрэллэр Хонуум дьонугар хотун гынары Холоҥсолох дойдубар кэригэн гынарым кэм кэрдии кэллэ кэлэбин кэлбэппин диэмэ чыычааҕым оҕото Итини истэн баран дьахтар киһи килбиэннээх ньуура ахсынньы кыһынын туоларын курдук мэтэйи таттаран барда сиэри аһаары гыммыкка дылы сирэй харах тутунна. Уонна маннык диэн ырыалаах тойуктаах буола турбут эбит үһү. Аный тоныйабам ардьах уолу күтүр сирэй бу эн хайа удьорун айыы дьонугар аймах буолбутай. Итини истэн баран баран ириэнэх сири иэччэҕин үүтүгэр дылы ибиритэ кэһэн киирдэ, тоҥ сири тобугун харатыгар дылы тобулута кэһэн киирдэ, хараҕын оҥкучаҕар толору хаахтаабытынан барда, сирэйин оҥкучаҕар толору силлээбитинэн барда, ити кэнниттэн хайа-хайалара хааннаах батыһы хамсатан кыырыктаах үҥүүнү кылбалдьытан киирэн бардылар. Үтүрү-батары түсүһүү, өрө таҥнарык анньыалаһыы буолла, харах уута диэн харыстала суох үнтү хампы кырбаһыы буолла. Ити кэнниттэн икки ый 60 хонук туолла, абааһы уола алын күүһэ аччаата, орто күүһэ уйурхаата, кыыс Ньургустай Куо абааһы уолун сиһин үөһүн быһа тардан пилк гыннаран кэбистэ. Уута буллаҕына уу хорҕолдьун буолан аллараа дойдуга субурус гынан хаалла. Ити кэнниттэн өстөөҕүн өһөрбүт, саастааҕын самнарбыт киһи быһыытынан харыс үрдүүргэ тутумсаныырга дылы гынна, сэттэ хонугу мэлдьи дьонун аһатта, бэйэтэ буоллаҕына эһэ тэспэтигэр диэри дархатыгар умса киирэн түстэ даҕанын сэттэ хонуктаах түүнү мэлдьи утуйан хааллаҕа. Ыһыахтарынан буоллух, буолуохтун сахам дьоно Анастасия Савинова, Дьокуускай куорат Хатас нэһилиэгэ. Күн Эрили, Сергей Бороконскай. Аллар муора арыннаах, араҕас буор ардайдаах, туой буор олохтоох, ыраас сүлүүдэ уулаах, уоттаах сырал күннээх, килбиэн маҕан ыйдаах Орто Ааныйа дойду олохсуйбут эбитэ үһү. Ол дойду улай оройугар килэрийэр киинигэр тоҕус күннүк сиртэн туһахта көмүс курдук туналыйан көстөр, аҕыс күннүк сиртэн алтан туһахта курдук ортотунан томтойбут, кытыытынан бысхайбыт аан чалҕарма эбэ хотун диэн ааттаах алаас айыллан үөскээбит эбитэ үһү. Аан чалҕарма эбэ хотун аарыма баҕана буолан аатыран, тойон өһүөтэ буолан туругуран, суон дурдата буолан сураҕыран, урааҥхай саханы ууһатан, үс саханы үөскэтэн, Мойбор дьолуо оҕонньор аҕалаах, кыйдам кыыдаан эмээхсин ийэлээх, сэттэ да биик мохсоҕол эдьиийдээх, тоҕус тойон өксөкү убайдаах, көһүнэн олуктаах, күннүгүнэн ойуулаах, күөнэ көҕөччөр аттаах, күүстээх-уохтаах күн эрили күннээн-көрүлээн олорбут эбитэ үһү. Кини диэтэх киһи күрүстүөбэй таас хайатыгар күлүктээн, халлаан чаҕыла оонньуур халтаҥ таас хайатыгар хаххалаан, күннүк сиртэн күлүмүрдээн көстөр көмүс уоругу туттубут. Биир сарсыарда биһиги киһибит ийэлээх аҕатын кытта илин астара элэмэстийбит, кэлин астара кэрэмэстийбит аһаан алларыҥныы уобалаан оллороҥнуу олордоҕуна Ууну тыаны улаҕатынан уоруһуйан кыһыл оҕо саҥата ытаата, баччыр оҕо саҥата барылаата. Уолуйан соһуйан ойон тахсан көрбүттэрэ, аал кудук мас анныгар төрөөбүтүнэн кыһыл оҕо төкүнүйэ сытар эбит, илиитин атаҕын дайбаҥнатан иэриэн эрэр эбит. Биһиги киһибит сүүрэн лиһигириэн тиийэн дьиэтигэр таһааран, киис тириитигэр кэлгиэн эһэ уорҕатыгар эриэн үс хос үрүстээл таас үгэҕэр утутан кэбистэ. Онуоха ийэлээх аҕата ытаан-соҥоон айманан турдулар. Арбалы талбыны аңнатаға көк былыт көлдүнө түстаҕа араҥас маҥан халлаан уолугуон төрдүгэр олороуор оҕо саҕа оботтоох уолуо суорун оҕонньор уот хадаҕа тыыннаах улуо моҕойдоон ортоуо дойдуга умсугуйар сурахтааҕа ол оҕо буолан кубулунан ортоуо дойдуга бу түстэҕэ оҕолотуон баран улаатыан баран. Дьолбутун чупчуйа күлбүтүн таптайа Дьэрэ оҕобут күнэрлэгэ обургу алас кыган айыга даргыл удаҕаны ыҥыран үөтэгэн халҕадан үөһэ дойдуга үөттэригэн кэбис дубовок туттума итэҕэс оҥорума. Диэн иэйэн-куойан эймэһийэн турдулар. Биһиги киһибит биһим баһым ойон тиийэн уолу атаҕыттан харбаан ылан оһоххо угаары гынан истэ. Онуоха оҕото күлэн чачыгырыы түстэ. Күн эрили уоҕа харан өрө күөрэҥнэтэн ылаттаата, үрүтүһэ аһыллаата. Олоҥхотунан олоҥхо, омунунан омун. Уол биир хоноот биирдэнэн истэ, икки хоноот иккилэнэн истэ. Бобута баайталаабыт курдук бууттанна, быһыта баайталаабыт курдук быччыҥнанна. Өһүөҕэ диэри үрдээтэ, халҕаҥҥа диэри халыҥаата. Тааххан иһэн тардыалаһан көрөр киһи буолла, сыһыыга киирэн сырсан көрөр буолла. Толооҥҥо таххан туппахтаһан көрөр киһи буолла. Биир сарсыарда биһиги киһибит аһаан алларыҥныы, уобалаан алларыҥныы олордоҕуна, уол тоһуттан ойон киирэн остуолтан туруору тардан сирэй-сирэйгэ тэҥнии харах-харахха анньа сырытта. Бөлөнөхөбүскөйбүкүнэн бүрүкэҥҥин мин диэтэх киһини куллукка курдар кулут оҥостор этэрбэс оҕолор өлүк оҥостор дьаабыланаҕын дуо торугу кылаанныҥа дубуону халлааны тойотторун иннигэр тоҥхойор үгүрүйэр Диэн охсоору оҥостон истэ. Биһиги киһибит бокуойа суох бобута харбаата уол муҥнааҕа умсабаттаата. Иэнин иҥиирэ килэриэн көстүөр диэри илдьи кырбаата, самыытын тириитэ сараллан түһэр диэри хасса суох таһыйда. Уол муҥнаах улуйан тиэйэ сытта. Көрбөр тэптэрин оонньоон эттим, оҕобор тэптэрин алҕас гынным, аны бу курдук оонньуом уола Уолгын быһаҕамым суоҕа диэтэ. Күн эрили уоҕа хараата ыгыма ааста ыытан кэбистэ. Онтон эмискэ кыырай маҥан халлаантан Айыы дьаргыл удаҕан кыталык кыыл буолан кынталдьыйан көтөн кэллэ. Алааска тиийэҥҥин оҥотторуоҥ үһү үстэ уарыллыаҥ үһү үстэ хатарыллыаҥ үһү Күн уһун көмүскэ ай-аймаҕын араҥаччылаам Домини до. Диэн айыы дьаргыл удаҕан алҕаат силэнээт кыырай маҥан халлааҥҥа кымталдьыйан көтөн бара турда. Көһүнэн олуктаах, күннүгүнэн ойуулаах күөнэ көҕөччөр атын тутан таһааран, сүүрэр былыт саҕа сөрүөлээн, босхо былыт саҕа ботолоон, Кыыһар былыт саҕа кымньыылаан, кустук курдук холумнаан, үрүҥ былыт үрүҥ оһуутун курдук үрүстээл таас ыҥыырдаата. Ону көрдөххө, таттаҕар таныылаах, түөр хаардаах буолу түөрүтэ көппүт курдук түөр түөрүн көмүс туйахтаах, сэттэ быластаах, сипсиэрдээх, нэлим хара сиэллээх, тоҕус быластаах, долгуннаах, оҥочо көмүс кутуруктаах, сүүрүккэ сөптөөх уһунньукка уорбалаах ат сылгы эбит. Биһиги киһибит харалдьыктан көппүт хара улар курдук халарыктаан тахсан хабдьып миинэн кэбистэ. Тус соҕуруу туһаайа баттаата кыыс гына кымньыылаан кэбистэ. Дьон аймах чуоҕуһан, хара норуот хаһыытаһан Тоҕуттары көрбөтүн Былаҕай тыллаах быа эппитин Сонордоботуҥ көннөн суоллабытыҥ Сатанан дэһэ хаалла. Ат сылгы очуос хайалары ойута тэбэн, омуннаахтык уунаҥнаата көтөн күөрэҥнээтэ, ааттаах алаастар арылыһан эрэ хааллылар. Үтүө бэйэлээх өрүстэр үлүмэн ыраах аллараннан үрүҥ көмүс өтүү буолан үрүллэҥнээн эрэ көһүннүлэр. Ат салгыныгар айыы бухатыырын илин куйаҕа итийиэххэ дылы буолла. Икки кэрэ чуор кулгааҕа орулуос кус кынатын тыаһын курдук уһууран истэ. Баран истэ, көтөн истэ, барбатах балык миинин курдук бадыа бүдүө дойду барыан истэ. Буспатах мунду миинин курдук борук-сорук дойду буолан истэ. Билигигэ туран биһиги киһибит анал атыттан ойон түһэн аналлаах айыытын оҕотун аан дойдутун диэки салайа баттаата. Онуоха ат сылгы барахсан Онньоо, онньоо. Оҥордоххуна ыраах да буоллахпына аттыгар кэлиэм Аттатаххына антах да буоллахпына аттыгар кэлиэм Диэт, ат сылгы барахсан уоҕуттаах ох курдук унаарыс гынан хаалла. Биһиги киһибит ол иһэн көрдөҕүнэ, тимир кыпчырдаан обургу, күөс-күөстээн, күөс-күөстээн, мас-мастаан маҕайан сылдьар көһүннэ. Биһиги киһибитин көрөн хантайан хаадьас гынна, кыҥаан какас гынна, ыһыытаан ыыра барда, хаһыытаан хайа ыстанна. Эхэйикпин, чуохайыкпын, эһэликпин, таһылыкпын, иэдэликпин, куодалыкпын. Ай, аймаҕынна дамана күн күүстэҕэ Күнүн олуктаах, киннигинэн ойуулаах күөнэ көҕөччөр аттаах Күүстээх-уохтаах күнэрили обургу илэ бэйэтинэн кэллэ быһыылаах. Көстө сүүрэр көмүттэрим кэлэ тардыҥ муста охсуҥ Ырыган ыт-сарыта ыстах ырбаҕыбын күөх үттүрүтэ түҥкүлэҥки соммун аҕала тардыҥ кэтэрдэ охсуҥ Или тарбаҕын уҥуоҕа оһуордаах илини кэбиһэрбин аҕала тардыҥ көтөрдө охсуҥ кэтэ хаппаҕын уҥуоҕа киэргэллээх кэлини кэбиһэрбин аҕала тардыҥ көтөрдө охсуҥ Иэхэйикпин, чуохайыкпын, эһиликпин, таһылыкпын, иэдэликпин, куодалыкпын дии-дии ыһылынна-буралынна, ыйдаата-хайдаата. Биһиги киһибит илэһэ-талаһа курдук иннинэн тиийэн куттаммыта, хоргуппута, дьулайбыта буола турда. Мен бухатыр күн борохсон обокын Тимир кыймаҕын. хомойбута-хоргуппута, куттаммыта, дьулайбыта буола турда. Махталларым. Үтүө күнүнэн булуохтун. Семенов Никита Борисович, Куорсун, Ньурба улууһа Таркаайы нэһилиэгэ. Мин эһиэхэ Иванов Василий, биһиги ийэ олоҥхоһуппут Чиллэ Баһылай тоҕус халлаан улаҕатыгар тура төрөөбүт сындыыс курдук сыыйыллар дьураа харааттаах Дьулуруйан Ньургун Боотур диэн олоҥхону быһа тардан иһитиннэриэм. Былыргы быралыйбыт чыл былдьактаах мындаатыгар урукку уларыйан ааспыт охсуһуулаах үйэлэр уорҕаларыгар эргэтээҕи эстибит үйэ этиилээх эҥээригэр билиҥҥи кэм-кэрдии быстах быыһыгар аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгырастай силиктээх аалай хампа аан ядайты диэн айыллыбытын үөскээбитин туһунан үһүйэн көрдөхпүт. Бил балык билгэһийэ устубут, алыһар балык анньыалаһа устубут, сордоҥ балык сундулуйа устубут, сыа балык сылбырҕатык устубут, мунду балык мурукучуйа устубут. Чээлэй күөҕүнэн чэлгийбит, тиит маска кэлээбит хатыҥ мас ханыыласпыт, үөт мас үөрдүспүт, харыйа мас хоһууласпыт, уостан бараммат уйгулаах, ыраас дьиҥкир уулардаах, Чиллэр өҕүттэн куорсун анньынан үөскээбит, тиит мас кэккэлээбит, хатаҥ мас ханыыласпыт, хорула эбэтин дьогдойор саалыйар килбэйэр киинигэр киэҥ оорук дьиэ тутуллан балталлан турар эбит. Бу дьиэҕэ кимнээх олороллоруй диэн кичэйэн көрдөххө, Аан Тойон уонна Айыы Тоокко Тойон Аан Сайааны хотун диэн ыырыктээн олох олороллор эбит. Кинилэр бэйэлээхтэр икки оҕолоохтор эбит. Уолларын аата тоҕус халлаан улаҕатыгар тура түрүүбүт сындыс курдук сыыйыллар дьураа хараттаах Дьулуруйан Ньургун Боотур диэн эбит. Кыыстара аҕыс была суохтаах Айталыына Куобарахсан диэн эбит. Оҕолор барахсаттар энньириэ сылдьаннар улахан дьон буола улааппыттар. Уоллара буутун этэ буһан сиһин этэ ситэ, холун этэ хойдон бухатыыр бэрдэ буола улааппыт, кыыстара көрүөхтэн кэрэ кэрэ куо буола улааппыт. Ол курдук үүт турааннык олордохторуна эмискэ тыйыс тыал салгыйда, силлиэ тыал түстэ, улуу бурҕа улуйонньоото, хара хапсыы хахайды онньоото. Эмискэ адьарай ааттааҕа баар буола түстэ уонна Айталыына Куону уораан талаан дьабарбыта. Ол сытан хаппахчытын быыһыттан саҥа саҥаран ырыалыы сыппыта Ыйбын, айбын, ытаатаҕым ыксарытын соҥотоҕуммун тусилин аһарҕа диэким олорор Адьарай аттаҕам уоран талан барда миигин убайдатар убайым Ньургун Ботун Ирэнэх сулус. Солбун ирдэн, тоҥ солбун тордон, миигин кэлэн быһан ылый, ый быһым диэн саҥа иһиллэ турбута. Орто дойду оройунун оонньуур улуу дуолана иччэлээҕи истэн баран ата барахсаны сыһыыттан сылгылаан толоонтон тутан аҕалан баран ийэлээх аҕатыгар сандаа көмүс тиһэ турталдьыйа турбут эбитэ үһү. Көрбо, көрбом, күн сирин көрдөрбүт, күн күбэйиэкэм. Аргы саргы атырбыт айы тойон ағакым. Ары сэгей кулгақытын сэгэтен Истэ сэргии туруун Аҕыс былыс суохтах балтыбын айтылына Коноон Адьарай аттаҕа уоран талан барбытын Ирэнэх солун иирдэн тоҥ солун тобулан барар күннэрим үүнүлэр дии турбута. Иннэ диирин кытта ийэлээх аҕата хардараннар саҥа саҥаран сатарата турбуттара. Көрбу, көрбум, оҕо саскыр охтохтон охтумум, Солуйар соскыр Солуктан самнымым, Ажарый аттағын, Аныгар баттан илэйи иҥнэрэн. Дойдугар балтыгын быһахан ылан өрөгөй чөрөгөй эргиллэр дии турбуттара. Иннэ диэттэрин кытта орто дойду улуу дуолана тоҕус халлаан улаҕатыгар тура төрөөбүт сындыыс курдук сыыйыллар дьура хараттаах Дьуура Ньургун Боотуру обургу ата барахсаны аҕыйахта сиэтэн хаамтараат халлаан хадьыҥата ыҥыырыгар харалдьыктан көппүт харылар курдук хап гына түстэ эниэттэн көппүт эрдэҕэс курдук элийэн олоро биэрдэ уонна үс түүннээх күнү мэлдьи көтүппүтүнэн барда. Ол көтүтэн иһэн сыгынах маһы сылларыта тэптэрбитэ, сырҕаҥ эһэ буолан үс түүннээх күнү мэлдьи энэлийэ часкыйа хаалла. Тоҥ маһы тоҕута тэптэрбитэ, тойон кии буолан ортоотуу хаалла, хатыҥ маһы хайыта тэптэрбитэ, хотун дьахтар буолан хаһыытыы хаалла, харыйа маһы хайыта тэптэрбитэ, хаттыана эмээхсин буолан халыытыы хаалла. Ити курдук өтөр дуу өтөр туойаннатан Куртуйах куолайын субуруччу туппут курдук аллараа дойдуга түһэр суолга тиийэн тиксэн кэллэ. Айыы киһитэ атыттан түһэн баран Дьөһөгөй оҕото барахсаны чэй эн дьиэҕэр бар диэн баран сүүһүттэн имэрийтэ хоҥурууттан сыллаата. Дьөһөгөй оҕото барахсан кистээн дьырылытаат эргийэ тутта да дойдутун диэки айанната турдаҕа. Ити курдук аллараа дойду устунан айыы киһитэ сүүрэн сүллүҥнэтэн айаннатан истэҕинэ эмискэ тыйыс тыал салгыйда, улуу буурҕа улуйан хара хапсыр хахайдыы хаһаата, итиэннэ иннигэр адьарай ааттааҕа баар буола түстэ уонна саҥа саҥалаах буола турбута эбитэ үһү. Быйа-быйака, дайа-дайака, Арчалы алаатыгар ньии оҕолор, Үстээҕиттэн үлэспит үөкэҥниирим оҕотун, Алталааҕыттан үлэспит алтан түөспээх далбарайбым, Аалар диирим оҕотун, Ньыгы-ньыгы йыкпын, ким да кэлтиниин биэрэн ыытарым биллибэт дии турбута. Ити кэнниттэн этиһиилэрэ иирсээннэрэ эрдэ бүппүт дьоннор быһыытынан хоруулаһа-хоруулаһа охсон бардылар, кыланыһа-кыланыһа кырбаһан бардылар. Ол охсуһуу улаханын охсустулар, кырбаһы кытаанаҕа кырбастылар. Адьар соххор содуома диэн манна буолла, баатаҕа биллибэт балай бардама манна буолла. Эмискэ икки охсуһааччылар тохтуу түспүттэригэр адьарай ааттааҕа саҥа саҥалаах буола турбута.